Khajani poito khlainairok, phadi chwng tini nukhung kaham wngnani bagwi Kaitorni aroni kokbiti nalaianw. Puila chwng muitu ma narwknai, chini o langma srapsa se. Tei o srapsa jorao-no chini tongmung chamung phainai salno tei paiphlaiya tongthaino hilik rinai. Aboni bagwi chwng doro doro ongthai kwrwi, butua kok chabwi jorano pairithai kwrwi. Abo chini paiphlaiya langmano simiya, tabukni o langmano bo kobonwi talangwi mano. Kokbiti nangsugo nukhung khanani bagwi. Chwng nugo Phwrwngmung 11ni 29o. Nokni bororokni busu ongnaini le nokbar se man banta ongnai, tei butuarok khe siyan gwnangrokni seleng ongnai. Je borok sakni nukhungo busu ongwi bachao, kebengnai ongwi bachao, boni manthai nokbar hai se, nokbar bai baksa kobonwi thangnai. Bisik se uanama singcha, kirima singcha. Tini o kwbangma nukhung kaham kaham bai thangmani nugo, walaimani nugo, kaklaimani nugo. Kokbiti kwrwini bagwi hamjaklaima, khakchanglaima kwrwi nugo. Kaisa nukhung kaham khanan thangthani o chini uansuktwi chwng nukhung kaham khaui manya. Kaitorni aroni kokbiti belai khe nangsugo. Aboni bagwi khajani bairok, chini o langma belaino kisisa se. Tei chaya chukya bai kuplung. O chaya chukyani bisingtwino chini nukhungno tisaui ma tlangnai. Omo hai nangkukmani jorao chini thani kokbiti nangsugo. O kokbiti chwng boroni mannai? Elem gwnangrokni aroni de, na ringjak sijakrokni aroni? Ihi, Kaitorni aroni se chwng kokbiti mannai. Chwng belai khe talikha kaham, Kaitor chwngno Phwrwngmung bijap kwlangkha. Phaidi khe kaisa nukhungni bagwi puila tamo nang abono uansuk laianw. Baksa baksa sanai chini o langmao nangkukmani hinkhe chamung, ri tei tongnani bagwi nokthai. Baksa baksa uansuknai cherairokni thinang kaham khe khlainani, lekha porijak khe swnamwi tisanani. Omo hairokno naituklaino baksa baksa khachiklaijak, lenglaijak. Aborokno nangsukmani hinwi chwng naharlaiwi khachiklaijak. Kaitorno poito khlairok haino chwng bo tini o khachikjak, lenglaijak. Phiya paithak pasingo chwng jephuru sokphaianw, thikno rang ri ongano, educated ongano, phiya Kaitorno kiriya, poito kwrwi borok ongano, kok khnaya swngcharni poito khlaiyarok hai tongmung tongano, aphuru se mungsa swk jagao chaya khlaikha, bo jagao phiringjakya hinwi muitu manano. Puilao phiringwi tisamani slai o kok khnaya borokno swnamwi tisanani tuk sugwi thangano, jora lai thangano. Aphuru o talikhao yak rina sara mungsabo tei lama tongglak. Chwng tini o cherairokno Kaitorni kok bai tornani poribesh swnamwi tisai manya. Phiya chwng porinani eba rang ajinani poribesh le chwng swnamwi tisai mano. Hinkhe Kaitorno kirinani omo hai poribesh chwng tisai maya wngwi thango. Tamni hinba chini thani o kokbiti kwrwi, bo jagao chwng jur rina nangwi tong chwng sai se manya. Khajani poito khlainairok, o uansukmungrok belai se kaham. Aborok nangsugo, phiya chini puila nangkukmani abo ya. Chwng je jagao jur rina nangwi tong, aro se chwng belai kheno jur rijakya. Bo jagao jur rina nang hinkhe Kaitorno kirinai ongnani. Kaitorno kirinai ongnai chwng jephuru swnamwi tisai manano, aphuruno ma-pha success ongkha hinwi uansugwi nai manano. Tamni hinba je borok Kaitorno kirinai, bo lama se koroglak. Je borok Kaitorno kirinai, boni thinang singsa sase wngnai, tei boni bagwi uananani bo nanglak. Phwrwngmung 15ni 16 tamo sa, phadi chwng nai leno. Kwbangma rang ri gwnang khe tong kesebo tongmani slai, Subraiyungno kiriui rang ri kisisa khe tongma se chakhugo. Belai kheno srai srai. Chwng kwbangma rang le ajiwano, gwnang le wngano, phiya chwng tong kesebo tongmani slai Subraiyungno kiriui rang ri kisisa khe tongma se hamkhugo hwnwi sao. Rang ri biyalo phano Kaitorno kiriui tongdi. Subraiyungno kirimanino chini bagwi belai khe nangsukmani. Ma-pharok sak sakno udahoron phunukmani bisingtwi Kaitorni bagwi kuthuk tei paiphlaiya sonman rimani bisingtwi cherairokno chwng Kaitorno kirinai swnamwi tisai mano. Omo hai khe chwng cherairok Kaitorno kirinai khe swnamwi tisai mankha khe rang rini slaibo teibo chwng kuchuk teibo kotor swnamwi mankha chwng. Borokni thani o chwng soi soi hamarino kwlangwi thang mankha. Tamni hinba Kaitorno kirimani no wngkha jotoni hamari. Swijak tongo Phwrwngmung 1ni 7. Simungni yaphang khe Subraiyungno borom khlaima se. Butuarok khe simungno tei phwrwngmano sak nangjakya. Chwng sai mano, chini cherairok eba joto bwskango thangnani, educated wngnani, joto jagao samungo tamo nang hwnmale simung nango, gyan buddhi nango. O gyan buddhi boroni phainai hwnkhe chwng Kaitorno borom khlaimani bisingtwi tei Kaitorno kirimani bisingtwi se hinwi sao. Naidi khajani bayarok, chwng Kaitorno kirirwi tisarwi mankha khe chini cherairokni gyan buddhini bagwi uanana nangya. Kaitor borokno gyan buddhi bai supungwi rinai hinwi sao. Tei kaisa jaga nailainai. Phwrwngmung 10:27. Subraiyungno kirima le umor kolok ong rio, tamo khe borok hamyarok khe jora sokpaiya sinino gaijanai. Phwrwngmung 16:6. Kok narwkma tei kok khnaui tongma bai hamyano kwthar khlai mano, tei Subraiyungno kirima bai se khoroksa borok bo samung hamya bai hakchal khe tongo. Naidi ba, khajani poito khlainairok. Chwng khoroksa Kaitorno kirinai borok snamwi tisai mankha khe, a borok bo samung hamya bai hakchal khe se tongnai hinwi sao. Chwng bisik se chaya khlai tong, chwng tini o Kaitorno kirinai tisai mayani bagwi. Tini o kwbangma Khristanrokno sak kirwi manliya, kaham khe cherairokno phirwngwi tisai manliyani bagwi deaconrokni cherairok, secretaryni cherairok, pastor, chonghorni cherairok, drugs chajakrok baksa baksa nugo. Abo belai kheno lachima singcha chini bagwi, chwng pohor wngwi bachai manliyani bagwi. Phwrwngmung 22:4. Koinene wngma tei Subraiyungno kirimani sokat le rang ri borom tei langma se mannai. Belai kheno srai srai. Nomrota wngwi chwng Kaitorno kiriui tongkhe, paithakni salo Kaitor chwngno borom khlainai hinwi sao. Tei chwng chuknohao rang ri khati hornai tei paithago chwng langmani motokbo mannai. Hinkhe Kaitorno kirimani no wngkha nangkukmani kokbiti. Haiya de? Phadi khe chwng tei bo jagao jorinani nang abono nailaiano. Phwrwngmung 15:17. Hamjakmung kwrwi khe mala kotorno ma chamani slai hamjakmung bai dalo sampra ma chama hamo. Chini nukhungo tei kaisa nangkukmani hinkha khe hamjakma. Hamjakmani poribesh chwng swnamwi ma tisanai. O hamjakmano chini nukhungo rajotwo khlainai wngnani nangnai. Hamjakma kwrwi nukhung kothok kothok chaibo khakchang glak, phiya hamjakma gwnang nukhung thokya chaibo khakchangwi tongnai. Abono nangkukmani chini nukhungo. Hamjakma chini nukhungo belai khe nangsugo, khoroksa tei khoroksani proti hamjakma belai kheno nangsugo. O hamjakma chwng boroni mannai hinmani le chwng Kaitor bai kiring sukmani bisingtwi, Kaitorno poito khlaimani, Kaitorno kirimani bisingtwi se chini bisingo o hamjakma toiri wngnai. Phiyaba chwng oro muitu narwkthai, chini hamjakma jaga jagao babaisa wngwi thango. O babaisa hamjakma cherairokno derarwi paio. Chini o hamjakma cherairokno eba khoroksa swkno phirwngwi tisawi mannai wngnani nangnai. Jora jorao borokni chayarokni bagwi hamjakma kupulung ma khorainai. Phwrwngmung 13:24. Bwsano swprakya hinkhe bo bwsarokno hamjakma klaiya. Tamo khe borokno hamjaknairok khe kok khnanai khlaina bagwi khorainai. Chwng jodi chini bwsarokno hamya khlai phuru-o, chaya khlai phuru-o, chaya kok sa phuru-o, chaya tomung tong phuru-o chwng khoraiya hinkhe, borokno cherai se hinwi yakarwi rikhe chini bagwi thinang belaino kirima singsa se. Chwng nijini yak bai borokni thinang kahamno hutrwi rimani hai se wngnai. Chwng ma khorainai. Cherairokno joto jagao chwng naikolwi ma tongnai. Je san abono ma riwano o kok ya. Cherairok mobile sano hwnkha khe mobile no riwi tonna nangano o kok ya. Kwbangma jagao chwng nugo, cherai chikon chikon mobile nai tongo, net khulukjak, borokni muchungtwi borok nai tongo. Kwbangma video hamyarok, kwbangma kok hamyarok borok khanao. Cherai tong sinino borokni uansukmung kotorrokni hai uansukmung hai uansugwi thango. Abo chini bagwi bisik se hamya. Borokni mental bisik se pressure wng, borok daktino hamya swngnani bwkhak thangwi tongo. Torkha hwnkhe no daktino o tongmungno nai paio borok. Aboni bagwi tini o kwbangma cherairokno jora wngya sini kaijagwi paimanirok, tongmung hamya tongmanirokno chwng nugo. Ma babani kok khnaya, bokhorok kutung mang chwng nugo. Aboni bagwi aboni kaisano dos abo wngkha cherairokno chwng khoraiyani bagwi. Cherairokno chwng belai khe kwbang khe babaisa hamjakmani bagwi cherairok deraui thango. Phwrwngmung 22:15. Sikla boslokni bwkha kha siya, tamo khe swpragwi khoraiwi bukhe abo thangwi ma paio. Chwng cherairokno hamjakma kupulung baino ma sapraknai. Bono butharwi painani hinwi uansugwi saprakthai kwrwi. Hamjakma kupulung bai jephuru chwng sapragano cherairok kha siya, kha kobor, abono khibiwi kaham lamao himano. Phwrwngmung 23:13, 14. Cherai bwsarokno khoraiwi phwrwngna ta koro di. Nwng bono raidang bai saprak phano bo thwi glak. Jora jorao emon hamya poristitio thango bono chwng ma sapraknai. Tamni hinba bono chwng ma thanna nangnai. Tomung nwng bono raidang bai bukhe bono ma thwinani yakni se mwthango. Chwng oro belai khe serious khe nathai. Chini cherairokno chwng Kaitor bai baksa kiringwi tisana nangnai. Chwng mwthangjakma hai chini cherairokbo mwthangwi tisajakna nangnai. Boni pholano chwng ma mwthangnai. Tamni hinba bo lama koroui thangkhe boni pholabo lama koroui horni kundolo klainai. Chwng tini o ma babu kaham wngwino tongkhe, cherairokni bagwi kahamno uansugwi tongo hinkhe, borokno mwthangjakna bagwibo chwng lama swnamwi ma kwlangnai. Tini o kwbangma girjao chwng nugo, cherairokno girja tongmani nukya. Cherairok porio, lekha pori tongo hinwi girja tongmani belai kom nugo. Borok kheba girja kha khlai thango. Ang uanao bobotwi hamjakmung abo. Nwng sak sak le mwthangjakna muchungjago, cherairokno hinkhe mwthangnani se muchungya. Yagulo borok torwi logwi jephuru o sak sak siwano aphuru o girja tubui maya wngwi thango ble. Jaga jaga o baptismo rwna suda se kosto wngwi thango, abo nini ani chayani bagwi wngya diba? Aboni bagwi chwng jodi chini cherairokno hamjagwino tongo hinkhe, borokno mwthangnani bagwibo chwng lama khlai ma kwlangnai. Proverbs 29:15. Khoraimung tei saprakjaknai raidang khe simung rio, tamo khe khoraijakya cherai khe bumani mwkhangno sogo, belaino srai srai. Chwng kwbangma bumarokno nugo, bupha phiringmani kok bai tong riya, buphano huiwi kwbangma manwirok, rangrok khogwi rohormanirok chwng nugo. Even baksa baksa jagao ang nugo, bwsajwk bui bai eba wrong number chalarok bai kok satani o bumani yak belai khe tongmanirok nugo, baksa baksano abo ang nugo. Even bo se bui phade phaino phaiya guard khlai tongmani bo nugo. Paithago borokni o cherai lama koroui jephuru dol hamya bai, borok hamya bai thanglango, aphuru borok kok banglai walai laio, "Nini gwnwi wngo, ani gwnwi wngo," hwnwi. Phwrwngmung 29:17 o Kaitor chwngno tamo saba? "Nwsano khorai phiring di, hakhe bo nono khakchangma rinai, bo nini bwkhano srang rinai." Chwng jephuru Kaitorni kok bai cherairokno khoraiwi kaham khe tisai manano, aphuru chini cherairok chwngno khakchang rinai hwnwi sao, chini bwkhano srang rinai hwnwi sao. Bisik se talikha kaham, omo hai buma bupharok je cherairokni bagwi khakchangwi mano, kha tongthogwi mano. Phwrwngmung 19:18. Nini cheraino khorai phiring di, aro khatungma tongo, bono sokomorna bagwi bwkha ta chap di. Phiya Epis 6 ni 4 no bo chwng muitu khlaitai. O bupha hinjaknairok, cherairok jolijakna twi khe ta khorai di, aboni slai Subrai naima haino borokno kok khna riwi phwrwngma bai swnamwi tisa di. Chwng chini cherairokno khorai ma tisanai. Tei kaisa nangkukmani kok biti hinkhe khakchangma kupulung nukhung. Phwrwngmung 17:1. Walaimung kupulung nogo chamungni pandao chamani slai kwchang kwchang nogo mai bukcha chama phano hamkugo. Je nukhungo khakchangmung kwrwi, o nukhungo nokni manwiroknibo mungsa phano dam kwrwi. Phiya je nukhungo khakchangma kupulung, o nukhungo manwirokni dambo tongnai. Khoroksa tei khoroksani proti sonman, khoroksa tei khoroksani proti kok salaimani tongnai. Hamjaklaimani tongnai, khatunglaimani tongnai. Aboni bagwi khakchangma kupulung nukhung ongna nangnai. Phwrwngmung 20:7. Borok soi khe himma thangmao kok bai samung bai gothokjak. Borokni yapri rwgwi himnai bwsarok khe hamchajak. Chwng tini o kaham example ongna nango cherairokni bwskango. Chwng tini o Kaitorno kirinai, Kaitorni bagwi sonman rinai ongwi chwng cherairokno phunugwi mankha hwnkhe cherairokbo salsa kirinai tei Kaitorno sonman rinai. Nwng tini o Kaitorno sak nangjakya, Kaitorni bagwi nwng jora se tikhlaiya, Kaitorni thani o nwng susi suriya, girja o thasi thangya khe cherairokbo torwi logwi nwng haino khlainai. Aboni bagwi chwng swkang kaham example wngwi bachanani se nangkuknai. Swijak tongo Mathai 6:33 o, Kaitorni hani bagwi se chwng swkang ma uansuknai hwnwi sao. Kaitorni hani bagwi chwng jephuru swkang swkang uansukgano, cherairokbo abono nugwi sai manano, Kaitorni ha belai nangsugo, abono swkang hwnwi borokbo uansuknai, torwibo borok omo haino khlainai. Tei tamo nang chwng nukhung kwrak khe, nukhung kaham khe khaui thangnani hinkhe? Phwrwngmung 24:3-4. Elem bai se nok tisajago, tei simung bai khe se abo songchajago. Siyan bai khe se khotolrogo manwi kaham kaham tei naithok manwirok bai kupulung khe supungjago. Chini thani-o elem nangsugo, nok kwrak khe tisanani bagwi, tei abo se naithok khe manwirok kupulung tei supungjaknai hwnwi sao. O elem abo ekmatro Kaitorno kirimani bisingtwi se phaio. Aboni bagwi chini belai khe nangkukmani puila hwnkha khe Kaitorno kirinai nukhung snamwi tisanani. Abono wngkha small heaven. Khakchangma kupulung nukhung, hamjakma kupulung nukhung tei Kaitorno kirinai nukhungno wngkha kaisa poito khlainairokni nukhung. Khajani poito khlainairok. Paithago Phwrwngmung 22 ni 6 no poriwi mwthaknai. Cherai bwsarokno kahamno phwrwngdi, hakhe chakraui bo, bo lama korok glak. Tini o chwng kwbangma example nugo. Moses aswk khe Kaitorno poito khlaisuknai tamni wngkha ba? Tamni hinba bo cheraini simino boni ama Kaitorni kokno, Kaitorno kirinai wngwi phwrwngwi tisamani bagwi bo chakraui bo tei pokliya. Chini Jisu Khristono chwng nahai naikhe bo obo haino. Mariam bono bahai khe phwrwngwi tisakhana. Naidi, khajani takhuk tei bukhuksong. Omo hai kheno chwngbo chini cherairokno cheraini simino Kaitorno kirinai, Kaitorno poito khlainai, Kaitorni bagwi sonman rinai borok swnamwi tisana nangsuknai. Omo hai khe se chini nukhung kaham khasugwi mannai. Hambai, Kaitor norok jotono hamari khlaithun. Amen.